Karbi Honghari aron kirim along kethedung pulote Umaha Rapati alongri ta isilo. Bangso Sarhabe Amei pen Dengpi Amei kebiponji aphan kachesik kachedang chengponbomlo. Umaha Rapati Sarhabe Amei pen pining 2026 aningkan Jangmi niphai 22 lapen 23 apharman Rongjajur Pathu Aklam Ronghidi alongsi Dengpi Amei kebiponji aphan kachesik kachedang padopon. Labangso Dengpi Amei lake pining det lapule kebi kali. Dengpi Amei lake aningkanvang ta biponbom. Lapen non Dengpi Amei kebiponji Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong arecho aphansi chohangponlo pusitame Umaha Rapati Sarhabe Amei kongchunbang Moniram Ronghang ahin pen nangpachinidun. Nelitum Umaha Rapati Longri Sarhabe Amei pen kethekpon ningkan isek Dengpi Amei, labangso amei abangke aningkanvang ta nelitum biponbom. Lake non ningkan isi ni lason le kapinchong kali, ha Rengbonghom rong arak Socheng Rongbong kedo ahut pensi bangso Dengpi Phanpi bang Dengpi Amei pu abangke kedopon. Bothe amen abangke nelitum labangke keme kangjang aphan larponbom, kechengsi nelitum karjudunlong abangke Dengpi tovar kepan pulo, angbong klangthulo, Dengpi hormai kejun pulo. Lasi la Dengpi kepan pu abang, Dengpi tovar kepan pu abang ta ahokpet abangke tovar abangke non alongtin akrongtin abangke panjoklo pusi labangso amen abang ta pekam kraklo, lapenke Dengpi hormai kejun pu abang ta angbong klangthulo. Dengpi hormai kejun ta ilitum Karbi solangdo atum mate Sarhabe asong atum ta la hormai kejun lok akamsi keklembom pu laso Karbi Anglong arat mathajeji pusi hor abangke nelitum non Sarhabe ahin pen un-an kapiyumpon aphan nelitum klemponbomlo. Lasi hormai kejun pu abang ta non abangke biponpedetlo. Lasi non kechingvai sar abangke kroi abangke Dengpi Amei. Lasi la moher nangli nangkarju ko-an akenangsot ma pu abangke lalo. Dengpi Amei abang kenangsot abangke lalo. Ako aron ateng pulo tangte Ronghang Rongbong rong arak mate Socheng Rongbong pen sitame pinpomar arnam pharo atum bolo bosar nangkerun lo, dak Jiroi along kevangji aphan arnam pharo atum konane arong pen konane arong tovar kepan pi dokok ra akangram atovar vang nangkok na arnam pharo atum labangso asai angdengsi tovar kepan pu asai dengponlo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.